Bha dòigh, 's dòcha, dha Ameireaga is dhan Fhraing, 's tha deagh fhèin is a' gabhail fhèin dòigh sin, so tha tòrr demand mòr a-muigh an sin. Cha mhòr gun robh taigh anns an àite an seo nach robh cuideigin aca ag obair aig Talisker. Bha riamh beachd aig Sir Iain nach biodh e fìor mhath àite a bhith aige dha fhèin, far am faodadh e dha-rìribh a bhith ag ràdh, uill, 's e seo am poit dhubh agam fhèin. Chan eil e càil coltach anns an latha an-diugh ris an dòigh a bha iad a' dèanamh uisge-beatha 40 no 50 bliadhna air ais. Tha ceangal mòr air a bhith eadar an t-Eilean Sgitheanach agus obair an uisge-bheatha fad iomadh bliadhna. Bhon a chaidh taigh-staile a stèidheachadh ann an Carbost ann an 1830, gu obair togail air taigh-staile ùr ann an Saighde am bliadhna fhèin. Tha an gnìomhachas seo air buaidh a thoirt air eaconamaidh agus dreach na sgìre, agus tha an t-eilean air a blas fhèin a chur air an stuth làidir. 'S iad na bràithrean Eòghainn agus Coinneach MacAsgaill a thog taigh-staile Thalisker ri taobh Loch Harport agus fo sgàil na Cuiltheann. Bha e a-riamh cudromach dhan sgìre sin bho thaobh obrach. An ceangal agam ri Talisker, 's e gun robh, bha mi ag obair ann airson 17 bliadhna. Agus 's ann, cha b' ann a' dèanamh an uisge-bheatha a bha mi idir fhad 's a bha mi ann, 's ann a bha mi, 's ann an obair càradh an togalach agus na taighean a bh' aca ann an Carbost. Agus, ach, dh'fhàs mi gu math eòlach air a bhith a' dèanamh an uisge-bheatha cuideachd anns an ùine a bha sin. A' chiad chuimhne a th' agam fhèin air an àite, bhiodh suas ri 30 duine ag obair ann. Agus bhiodh barrachd air sin ann aig amannan, a chionn, agus gu math tric cuideachd, nuair a thigeadh bàtaichean na pufairean a-staigh le gual, le eòrna, agus le coke. Sin agad na trì rudan a bha a' tighinn a-steach. Agus bha an uair sin iad a' falbh le luchd uisge-beatha. Agus bha an t-àite gu math trang an uair sin. Bha m' athair agus triùir de bhràithrean ag obair sa taigh-staile an Talisker. Agus 's e sin an creideamh agamsa an uair job fhaighinn ann, mi fhèin is Eòghainn. Bha cupla, dìreach timcheall an cloc, timcheall a h-uile huair dhen chloc, agus bha thu a' tòiseachadh aig 6 uairean sa mhadainn gu 2 uair feasgar. Dòcha an ath sheachdain a-rithist, gu 2 uair feasgar gu 10 uairean a-staigh, agus bha an uair sin an shift oidhche, bho 10 uairean a-staigh gu 6 uairean sa mhadainn. Bhiodh cuideigin air a' mhuilinn, 's bhiodh cuideigin a' masgadh, 's daoine eile ann an stileachan. Ach mu dheireadh, bha thu a' dèanamh a h-uile càil a bh' ann, dèanamh do fhèin a h-uile càil a dhèanamh. Is mise Murchadh Caimbeul, rugadh 's a thogadh ann am Port nan Long anns an Eilean Sgitheanach. Bha m' athair ag obair aig Talisker nuair a bha mise òg, agus chuir mi bliadhnaichean samhraidh ag obair mi fhèin anns an taigh-staile ann an Talisker cuideachd, agus sin far an d' fhuair mi beagan de dh'eòlas air gnothaichean an uisge-bheatha. Bha iad a' toirt an t-eòrna a-steach ann am bàta, bha iad ga chur air làr anns an lota, cur teas ris, ga thionndadh a h-uile dàrna uair san latha, tionndadh an t-eòrna a bha sin, gus an tigeadh e gu fàs, agus an uair sin bha iad a' tòiseachadh a' cruthachadh uisge-beatha a-mach às a sin. Is bha a h-uile càil a bh' ann ga dhèanamh le làmhan dhaoine. Aig an àm sin, bha ceangal dlùth aig an taigh-staile ris a' choimhearsnachd, bho thaobh obrach ach cuideachd bho thaobh an dualchais. Bha uair, tha cuimhne agamsa, nach cluinneadh tu guth anns an stileach ach Gàidhlig. Agus 's e mar gum biodh cridhe an àite, bha a h-uile càil dìreach timcheall air an still, bha duine ag iarraidh càil, 's ann gun still a dheigheadh iad. Bha minibus aca, 's Bha iad a' cur a' chlann dhan sgoil leis a' bhus a bha sin, so bha iad a' dol seach a Phort Rìgh, dh'fheumadh duine a-staigh a Phort Rìgh, gu na bùithtean, a h-uile càil dhen t-seòrsa sin. 'S e dìreach, 's e distillery, mar gum biodh, cridhe an àite, uaireigin. Thar nam bliadhnaichean, tha seasamh an taigh-staile sa choimhearsnachd air atharrachadh gu mòr, mar a tha na dòighean sa bheil an t-uisge-beatha air a dhèanamh agus na companaidhean a tha air a bhith os a chionn. Cha do dh'atharraich an t-uisge-beatha ge-tà, agus tha luach nam milleanan ga reic gach bliadhna. A bheil gu dearbh rudeigin mun eilean fhèin a tha ga dhèanamh cho sònraichte? Rud a dhèanadh uisge-beatha Thalasgair sònraichte, 's e mar a tha iad a' brachadh an eòrna. Agus a' cheò a tha air a chur ann aig an fhìor thoiseach. Sin rud a tha a' tighinn a-mach aig deireadh an latha air a thèid tro na steileachan. Agus tha na steileachan fhèin cuideachd, shape an stealla agus na h-innte de chopar agus sin, tha sin a' toirt buaidh mhòr air blas agus fàileadh an uisge-beatha. Mar an Thalasgair, 's e rud a chanas iad medium peated a tha iad a' dèanamh. Is chan eil tòrr aca a tha a' dèanamh sin. Tha feadhainn aca nach eil a' cur mòine idir, ceò na mòine idir ann. Agus 's ann, mar a chanas iad, an character, 's e a tha a' dol an-diugh. Agus an Thalasgair, mar gum biodh, tha i math airson obair blendadh, leithid Johnnie Walkers is Bell's, a h-uile càil sin. Agus ga chreic mar Achnabreacain, mar single malt cuideachd. Agus tha tòrr dhen sin an-diugh ann, tha iad a' creic tòrr single malt. In fact, chan urrainn dhaibh cumail suas leis an demand. Chan eil fhios agam a bheil, tha e tràth gu math, tha e faisg air a' bhùth, agus tha e air a stòradh ann an casgaichean, agus bidh e ann airson bliadhnaichean mòra. Ach a bharrachd air sin, chan eil fhios agam dè tha ga fhàgail nas. Uill, tha e tràth cuideachd gu bheil na steileachan anns a bheil e air a dhèanamh, gu bheil sin a' dèanamh diofar mhòr air a sheòrsa uisge-beatha a thig às. Scots have been making whisky for over 500 years. It's a skillful process, and one that whisky makers have refined over the centuries. Malt whisky is made by what is called the pot still process, which involves malting, fermenting, distillation, and maturation. The first step is to malt the barley, where it's steeped in water, and then traditionally spread out on a malting floor and allowed to germinate. Today, modern high-tech maltings serve the same purpose, preparing the starch in the barley for fermentation. The malting process lasts about a week until germination is stopped by drying the cereal in a large oven called the kiln. Once the barley is dry, the malt is ground in a mill, and the crushed grain, called grist, is mixed with hot water in a mash tun. The starch in the malt is broken down and creates a liquid called wort. The wort is transferred into large vessels called washbacks, where yeast is added. The yeast causes fermentation of the wort, creating alcohol. This is known as wash. The wash is distilled twice in distinctive copper pot stills. First in the wash still, and then in the spirit still. These act like large kettles, heating the liquid. The alcohol vapours rise and pass over the top of the wash still before being guided through condensers and returning to liquid. The resulting spirit, known as low wines, is forwarded to the spirit still, where distillation is repeated. Only the heart of the run, the purest spirit, is collected in the spirit safe, which is kept locked as tax is now due to the government. The clear spirit is poured into oak casks for the long period of maturation. By law, the spirit cannot be called Scotch whisky until it has matured in Scotland for at least 3 years. An t-uisge a tha iad a' cur gu feum, tha sin sònraichte. Agus tha, ge b' e càit a bheil an taigh-staile sònraichte cuideachd. Oir na mara, gheibh thu blas na mara às, gheibh thu blas an fheamainn às, Tha tòrr dhen a sin a' dèanamh atharrachadh air an uisge-bheatha. Agus blas na mònadh far a bheil iad a' cur feum air mòine. Tòrr dhiubh sin. Agus tha e dìreach a rèir mar a tha thu fhèin ag iarraidh, dìreach a tha thu sùileachadh ann an uisge-beatha, dìreach as toil leat. An-diugh, tha innealan a' dèanamh a' chuid as motha den obair. Chan e luchd-ciùird ach coimpiutairean a tha a' dèanamh an uisge-bheatha. Tha a' mhòr-chuid de na daoine a tha gan cosnadh fhèin ann an leithid Thalasgair an-diugh dìreach a' cumail fiosrachadh ri luchd-turais. An-diugh, chan eil teine ann. 'S e a th' ann ach ola agus tha steam a' teasachadh na stills. Agus 's e, tha e gu math eadar-dhealaichte. Chan eil obair ann a-nis, taca ri mar a bha e an uair ud. Chan eil barra ri fhaicinn anns an àite, chan eil sibheal ri fhaicinn anns an àite, agus chan eil uiread de dhaoine ag obair ann, chan eil ann ach mu sianar uile gu lèir ag obair air dèanamh an uisge-bheatha. Agus tha suas ri 15 duine ann a tha timcheall luchd-turais. Rinn iad am falbh leis an gual, dh'atharraich iad gu ola, chuir iad boiler ùr a-staigh son ola. Bha sin an uair sin, rinn sin am falbh le tòrr, bàtaichean guail, chaidh daoine an obair an sin. Dìreach thar nam bliadhnaichean, bha dìreach a h-uile uair a dhèanadh beagan atharrachadh, bha pàigheadh daoine dheth, cha robh feum aca air uiread de dhaoine. So a-nis 's e seo computers as e, more or less a' ruith an àite. Agus sin agad mar a tha e an-diugh. Ach tha an gnìomhachas san fharsaingeachd ag atharrachadh cuideachd. Mar iomadh gnìomhachas a tha a' dèanamh tòrr airgid, tha meudachd uabhasach cudromach. Tha companaidhean mòr gu math nas tarraingiche na feadhainn bheaga, agus tha taighean-staile nach eil cho mòr buailteach air a bhith air an slugadh suas leis an fheadhainn a tha. Uill, 's e glè bheag an-diugh a tha, tha mi a' creidsinn, aig companaidhean beaga. Tha a' chuid as motha dheth air a cheannach suas bho na companaidhean mòra. Bha iad a' faicinn, tha mi a' creidsinn, cothrom air barrachd de dh'uisge-beatha a reic agus iad a' ceannach taighean-staile. So ma bha cothrom a' tighinn, bha iad ga cheannach. Bhiodh e duilich dhòmhsa àireamh a chur air cia mheud taigh-staile a th' ann an-diugh a tha le aon duine no aon chompanaidh bheag. 'S e glè bheag dhiubh a th' ann. Ach a bheil an leasachadh as ùire san eilean mar chomharra gu bheil àite ann fhathast do bhuidhnean beag? Anns na seachdadan thàinig laoch neo-àbhaisteach a chuir a thaic ris a' Ghàidhlig anns an Eilean Sgitheanach. Cheannaich Sir Iain Noble oighreachd ann an Slèite, fear ann an Eilean Iarmain, air an robh taigh-òsta beag nach robh a' dèanamh uabhasach math. Thog Sir Iain suas an taigh-òsta agus dh'ionnsaich e Gàidhlig gu fileantas, rud a chuir iongnadh mòr air daoine. 'S dòcha nach robh e buileach cho annasach gun robh ùidh mhòr aige ann an uisge-beatha cuideachd. Bha seo riamh caran mì-chofhurtail do Iain, oir bha làn fhios aig a h-uile duine eile nach robh ach aon taigh-staile air an eilean, agus cha b' ann aigesan a bha e. Agus mar sin, bha e an-còmhnaidh ag innse sgeulachd mu na phoit dhubh a bhiodh aig na croitearan, bha seo a' còrdadh ris gu snog. Cha robh Sir Iain a' dèanamh uisge-beatha ge-tà ach a' faighinn a' cho-mheasgachadh aige fhèin air a dhèanamh dha, agus air a chur ann am botal le bileagan sònraichte. Canaidh iad ann an gnìomhachas gum feum thu USP, Unique Selling Proposition, agus dha-rìribh, gun teagamh sam bith, 's e Gàidhlig a bh' aig Iain agus chanadh e sin ri duine sam bith. In fact, bhiodh e tric ag ràdh gun robh an t-uisge-beatha aigesan gu math nas fheàrr leis gun robh Gàidhlig air a' bhotal. Agus bhiodh tu a' cluinntinn, agus mar as math mo chuimhne, tha sin sgrìobhte air cuid dhiubh co-dhiù. Bha deagh mheasgachadh de dh'uisge-beatha Gàidhealach eileanach ann, 's bha sin a' còrdadh ri Iain, agus chùm e ris a sin, agus nuair a thàinig e gu bhith reic thall thairis, gu h-àraid san Fhraing, bha seo a' còrdadh ri na Frangaich gu mòr, gun robh e caran, gur e blas gu math làidir na mòintich 's a h-uile càil a bh' ann. Dìreach mar a tha sinne a' smaoineachadh an-dràsta le uisge-beatha an eilein, Talisgear mar a th' againn shuas an sin. Agus so, chuir e tòrr ùine seachad leis sin. Mar as math mo chuimhne, sin an aon Seo, sin an aon bhotal a bh' aca san taigh-òsta, ach an uair sin bha daoine ag iarraidh rudeigin nas luachmhoire, mac na braiche, rudeigin a bha beagan nas sine, so thàinig am poit dhubh an uair sin a-mach agus aig diofar aoisean. Ach cha do dh'fhalbh am miann a bha aig Sir Iain taigh-staile a stèidheachadh air an oighreachd. Agus, coltach ri leasachadh na Colaiste Gàidhlig a choisinn leithid de chliù dha, bha seann sabhal eile ann an Slèite a bha airidh air a càradh agus freagarrach airson gnìomhachas inntinneach a thaisbeanadh na broinn. Agus seo far a bheil an stail gu bhith ga thogail. Bha an seann togalach seo, sabhal mòr, ceart cho math ris an seann shabhal aig Sabhal Mòr Ostaig. Agus 's e dè dhèanadh leis. Ach bha e riamh ga fhaicinn mar fìor dheagh àite sin taigh-staile, oir tha allt snog a' ruith ri thaobh. In fact, ann an eachdraidh, tha cuibheall sin, cuibheall uisge san allt, agus cha robh iad a' dèanamh uisge-beatha ach bha iad ga chleachdadh mar muileann airson, tha mi cinnteach, eòrna no min no rudeigin a choreigin leis an duanas shìos an sin. So bha Iain, bha an eachdraidh seo aige, is bha, ged a bha an duanas fhèin 's dòcha a' tuiteam às a chèile, bha riamh am beachd seo aige, bhiodh e fìor mhath mar taigh-staile. Well, seo far a bheil an reception a' dol timcheall an seo, agus an uair sin bidh àite an seo a tha ag innse dhut mu dheidhinn uisge-beatha is ciamar a tha iad ga dhèanamh, gu h-àraidh an dòigh 's a robh iad ga iarraidh o chionn fhada le steilean mì-laghail. Agus tha mi a' coimhead air adhart airson sin a dhèanamh, bidh e inntinneach. Tro na bliadhnaichean, smaoinich dè thigeadh ann, taighean-còmhnaidh, well, 's e waste a th' ann really, agus bhiodh coigrich seo a' tighinn a-steach, agus, well, industry a choreigin, chan eil fhios agam, ach an uair sin distillery, sin agad e, agus bha sinn a' smaoineachadh air sin o chionn bliadhnaichean. Agus bha an togalach a' tuiteam às a chèile a h-uile bliadhna a bha a' dol seachad, 's bha mi an dòchas gun tigeadh stail ùr mus tuit an togalach fhèin. Ach cha deach aig fearann Eilean Ìomain riamh air maoin a chomharrachadh 's a thogail airson an taigh-staile aca, agus chan fhaca Sir Iain a mhiann a' tighinn gu buil. Ged nach e an oighreachd aige a tha air cùl gnothaich, tha an leasachadh air uaigh a thogail sa choimhearsnachd agus beag air bheag tron bhliadhna tha an togalach ag atharrachadh cruth. Dìreach toiseach 2014 agus chaidh ainmeachadh gu poblach gun robh fearann Eilean Ìomain air a dhol an com-pàirt le buidheann às an Eilbheis, tha mi an dùil, agus gun robh seachdnar no mar sin air tighinn còmhla agus gun robh taigh-staile a' dol a bhith air a thogail agus air fhosgladh shìos an Tuathanas a' Chraic. So, bha mi ag ràdh rium fhèin, uill, tha sin cho snog air, ged a bha e 's dòcha dà bhliadhna an uair sin on a chaochail Iain, bha e fhathast an iomairt agus bha coltas gun robh dìleab sin a' dol a thighinn gu buil. Agus bidh e cho snog an uair sin 's dòcha ann an ceann bliadhna eile nuair a bhios sin a' fosgladh agus gum bi banntrach Sir Iain Lucilla gu faodaidh ràdh, uill, chaidh sin a choileanadh air a shon. An-diugh tha Talisker a' dèanamh uisge-beatha 24 uairean san latha, seachd latha san t-seachdain, gun sàsachadh anns na tha ga cheannach. Eadar sin 's an èiginn a th' air daoine gus am fosgail taigh-staile Shlèite, chan eil sìon a choltas gun timrich an ùidh a tha aig daoine ann an uisge-beatha an Eilein Sgitheanaich airson iomadh bliadhna ri tighinn. Slàinte.